cyfforddus a haws i ti, gallu ti jyst
Ges i'n swydd gyda'r Coleg Cymraeg ar 12, a ni byw yn Gaerdydd cyn hynny achos oedd y rai cychwyn y Brifysgol De Cymru, a wedi byw yn Grangetown ers rhyw 15 mlynedd, ond newydd symud yn y flwyddyn diwetha i Gwendraeth, ond mae'r wraig yn hanu, yn reiddiol. Reit. So dwi yn byw yn rhywle ar enw Pontiet nawr. Na fo. Ie, wel oedd 2 o ferched yn ni, a oedd y ferch hynna yn symud i ysgol uwchradd. Dyn nhw eisiau gwneud rhyw benderfyniad. Wel, yn union, ie, achos oedd ni di bod yn siarad am y peth ers blynydde, ond yn gyffredinol, chi'n eisiau symud plant o ysgol uwchradd, os yna'n traed yn dyfe, felly benderfyna ni, wel, os symud. Os mynd wan. Ie. Mae yna lot o person wedi symud o Gaerdydd wan. Achos o'n i'n nes i symud ôl just cyn y pandemig. Ie, reit. Nes i deimlo rwsyd bod yna sell-by dater. Ie. Wel, os ych chi'n dod o'r gogledd na'r gorllewin, credu mae wastad yn ystyriaeth yn dydi, a dwi'n meddwl yn ystod Covid hefyd, nath hwnna falle wneud i rai pobl sylweddoli bod nhw eisiau bod yn agosach i gartref a bethau. Achos oedd yr ethos am ti'n boen. O, mae e'n dal yn boen.
Iawn. Os ar rwy'n gallu gosod hwn? Newn ni ail ddechrau nawr, felly croeso i lawr, felly fawr iawn i chi gyd am ail ymuno gyda ni'n brydlon. Mi fydd na rhai yn siŵr yn ail ymuno â ni sydd ddim wedi bod cystal i chi o ran bod yn brydlon, ond fe newn nhw mewn yn y man, mi'n siŵr. Ond croeso nôl i bawb i'r sesiwn ola ar gyfer y pnawn yma, a wedyn na i drosglwyddo'r awennau i Hyw. Diolch yn iawn ti, Hyw. Diolch yn iawn i ti, Dylan, a chroeso mawr i ti, Ifan. Braf iawn i gael dy gyflwyno di prawn yma, a mi fydde di yn cyflwyno i ni ar bwnc sydd yn newydd i mi. Mae rhaid i fi gyfadde yn edrych ymlaen yn fawr iawn i gael clywed mwy. Felly, bant o ti. Diolch fawr. Agwedd fychan o'n PhD ymchwil i ydy hwn. Yn ehangach na hynny dwi'n edrych ar effaith ac erlonga mawr dechrau'r 20eg ganrif ar ddiwylliant a threftadaeth Cymru yn ei ystyr ehangach. Felly, gellir gweld o ddyfyniad gan J. O. Williams neu Pedrog fod y croeso Cymreig i'w gael ar bias ymrog newydd cyn gynhared a 1895 pan oedd ar RMS Teutonic, ond ychydig a wydda Pedrog, rwy'n siŵr, y bydda ynta ag Elfed fel archdderwyddon yn dod yn ffigurau blaenllaw iawn mewn ymdrechion a fyddai maes o law yn gorfodi'r Cynhadledd a'r White Star Line i dalu sylw i'r byd Cymreig a'r diwylliant. Dyma chi ddarn gan clegir yn y drych sy'n brawf eto o'r croeso Cymreig a gaid yn America ar y piers, ac mae ynta a Captain Roberts yn gweithio i Cynhad ar dyrwad y ganrif ddwytha, sydd hefyd yn ategu'r hyn ddywed Pedrog ynghynt. Nid yn unig hynny, mae Cynhad a'r White Star yn gweld potensial Cymru fel mae'n glanio i deithwyr o leiaf o 80au'r bedwaredd ganrif ar 15 ymlaen a porthladdoedd Caergybi ac Abergwaun yn benodol. Ac wrth i Cynhad yn mis Awst 1919 agor ei gwasanaeth yn Abergwaun, doedd Cymreigdod yr achlysur ddim wedi cael ei anghofio wrth i Captain John Pritchard o Gaernarfon lanio'r Mauritania yno. A mae'n deg dweud hefyd bod llonga ac yn benodol trychinebau morwrol wedi deffro awen llawer i faledwr a bardd fel y dengys y baledu hyn. A dyma chi enghraifft arall o awdl eisteddfodol frenhinol Biwmaris yn 1832 a Caledfryn yn fuddigol. Ond fel y gwelwch chi, dim just y trychinebau hyn sy'n tanio awen y beirdd, ond y llonga i hunan. Ac yn hynny o beth, dydy suddiad y Titanic a suddiad y Lusitania sy'n cael sylw penodol gen i yn y ddoethuriaeth yn ddim gwahanol yn hyn o beth. Bod cerddi am y Lusitania yn dra gwahanol yn yr ystyr bod y drychineb honno'n cael ei llyncu gyn deimladau gwrth Almaenig. A dyma rai enghreifftiau i chi o'r ffordd oedd y trychinebau morwrol yma yn cydio yn y llymig pwyllgora eisteddfodol ar ddwy ochr yr Iwerydd. Doedd creu y hwyl ei hun ar y môr ddim yn rhywbeth anghyffredin. Ar fwrdd RMS Olympig ar ei thaith gyntaf,
mi gynhalwyd gemau Olympaidd yr Olympig, a dyma dwi'n tybio oedd y math o syniad oedd tu ôl yr hyn a ddaeth maes o law i ddod yn eisteddfodau'r Iwerydd. Mae'r sôn cyntaf am y fyntau o Gymru'n dod drosodd ar y caronia llong y Cynhadledd Ymchwil o dan arweiniad Mr T. Owen Charles, golygydd y Driwyd yn Scranton, Pennsylvania. Maen nhw'n dod draw i ymbil ar Lloyd George i ymweld â'r Unol Daleithiau yn 1911 a wrth basio maen nhw'n mynd i'r Steddfod. Ond mi rown ni'r eisteddfod gyntaf hon ar y môr mewn diwrnodau, dwi'n meddwl, ond mewn gwirionadd dydan ni ddim yn gwybod fawr ddim amdani. Ymddengys mae parti penblwydd mawr oedd hwn i Mr Henry Blackwell o Efrog Newydd, oedd ei deilio yn Hanu o Laneirgain, a mi oedd Henry yn 30 oed ar y caronia yn 1911, a mi oedd yn hoffi casglu llyfrau ar Gymru a'i phobl. Roedd yn ffrostio bod ganddo dros 5,000 o lyfrau ar ddiwylliant a trefdadaeth Cymru, a mi gafodd o gwpan arian a 60 o geiniogau Prydeinig yn anrheg gan deithwyr Cymraeg y caronia. Mae cynlluniau 1911 wedi bod yn llwyddiant, ond hynny does a ddim sôn am yr annual pilgrimage yn y Driwyd tan o leiaf y cyntaf o Mehefin 1914 wrth i'r Cambrian Steamship Agency hysbysebu bod modd croesi ar gyfer y brifwyl ym Mangor. Ar y 15fed o Orffennaf, mae T. Owen Charles yn ysgrifennu bod Cymru America wedi taro bargen efo'r White Star Line, lle gall Cymru America gael y dewis cyntaf o gaban yn un o'r 3 dosbarth am swm misol rhesymol ar un o'i palatial steamers. A mae'r term eisteddfod at sea yn cael ei defnyddio am y tro cyntaf, hyd y gwelai yn mis Mehefin 1914, a dwi'n credu mae'r pwt yma ar y sgrin sy'n sôn am y Lusitania ydy'r sôn cyntaf am greu eisteddfod yn swyddogol fel petai. Wrth gwrs, yn 1915, oherwydd yr rhyfel mawr, oedd yr eisteddfodau bychan hyn ar yr Iwerydd yn cymryd set gafn fel petai. Ond hynny, oedd Cynhadledd a White Star yn parhau i weld gwerth mewn hysbysebu i Gymru America yn ei mamiaeth. Mae'r hysbysebion hyn o y Driwyd yn 1912 yn dangos bod Cynhadledd yn gweld gwerth hysbysebu yn Gymraeg, a mae Cynhadledd hefyd yn llythyru yn Gymraeg yn dilyn syddiad y Lusitania. Yn 1915 hefyd mae'r Gwent Gleesingers yn rhoi cyngerdd ar y Lusitania, oedd yn digwydd bod y cyngerdd ola ac yn hawlyd arni cyn iddi gael ei suddo i godi pres at genhadaeth y morwyr. A'r gan gyntaf ar yr rhaglan honno oedd Cytgan y morwyr
gan Dr Joseph Parry. Wrth chwilio am hanes Captain Ifan Davies Cartra Nefyn, ddes i ar draws darn o bapur yr Herald yn 1930, a mae yna sôn iddo fo gymryd comand o'r Baltic a dod â Cymru a America i Gymru ar gyfer yr Eisteddfod, gan ddocio'n ddiddorol ddigon yng Nghaerdydd. Gwaith y llonga hyn wrth gwrs oedd cario teithwyr i bedwar ban byd, a doedden nhw o reidrwydd yn heidio dim am y Gymraeg na'i diwylliant. Ond yn raddol bach mae, da chi'n gweld gafal y diwylliant Cymraeg yn cynyddu efo W.G. Griffiths, rheolwr adran Gymraeg y White Star Line, ei hun yn edrych ar ôl y fyntau. Mae bwrlwm eisteddfodau'r Iwerydd yn cryfhau a'r cysylltiad â'r Eisteddfod yn cynyddu'n raddol eto o leia 1923. Mae yna erthygl hyd yn oed yn yr Hampshire Advertiser yn 1925 yn dweud bod cyngor Tre Pwllheli wedi cysylltu yn uniongyrchol efo'r White Star Line i drafod y posibilrwydd o angori'r Cedric yn St Tidwell's Road ger Ynysodd Tidwell, gan fod y llong honno eisoes yn cael ei ddefnyddio'n unswydd ar gyfer 3,000 o Gymru America oedd yn cynnwys 2 gor i'r Eisteddfod. A hefyd mae Cynhadledd yn dod â mintau o Gymru America drosodd ar y Lanconia. Ar adag yma, mae'r Cynhadledd Line o leiaf yn hysbysebu'r croesiadau fel yr Eisteddfod ship. Mae yna erthygl hefyd yn yr Herald of Wales mor gynnar y Tachwedd 21, 1925 gan asiant Cynhadledd yn Lerpwl, Mr R.M. Maddox. Yno fo, mae o'n dweud bod cwmni Cynhadledd yn gobeithio gwneud hyn yn drefniant blynyddol ar gyfer y Steddfod, a fod ynta wedi cael ei anfon gan y cwmni i eisteddfodau yn Utica ac i ardaloedd sy'n gadarnleol i Gymru America i hybu'r trefniant newydd hwn rhwng y cwmni a'r Eisteddfod. Yn ddios, dwi'n teimlo mae oes ai'r Eisteddfodau'r Iwerydd ydy 1926-27. Yn y blynyddoedd hyn ac yn enwedig gan mlynedd nôl i leni, gwneir yn fawr o leoliad yr Eisteddfod i feithrin y cyswllt Cymreig ymhellach a'r Cynhadledd Line yn manteisio ar hynny i'r eitha. Yn y Welsh Gazette mae yna lythyr gan ryw Miss Rowland o Pennsylvania, gynt o Bow Street, yn disgrifio'r Eisteddfod ac yn halwyd ar y sgithiau yn fanwl a llawn, wrth i'r llong honno gario 400 o Gymru America yn ôl i'r famwlad. Roedd taith y sgithiau yn torri tir newydd mewn nifer o ffyrdd. Nid yn unig o ran nifer y Cymru oedd ar ei bwrdd, sef bedair gwaith yn fwy na'r nifer o Gymru ddaeth ar y daith gyntaf yn 1911, ond hon oedd y daith gyntaf erioed i fanner y ddraig goch gyhwfan ar long a oedd i bob pwrpas yn long Brydeinig. I mi mae hyn yn braw pellach bod Cynhadledd Line drwy waith R.M. Maddox ac oherwydd cymaint defnydd y Cymru ar y llonga yma wedi gweld ei ffordd yn glir i roi statws i ddiwylliant Cymru wrth gydnabod ei baner hi.
Nid yn unig hynny, cyflwynwyd baner y sgithiau i faer Abertawe a ran Cynhadledd iddi gael ei chodi a'i chyhwfan dros y pafiliwn gydol wythnos yr Eisteddfod. Mi ganwyd hen ladfynhada ac anthem America gan Taranlais Thomas a cherddorfa'r sgithiau wrth iddi adael Efrog Newydd. Ar y dydd Sul, cafwyd gwasanaeth crefyddol Cymraeg o dan arweiniad y parchedig J.D. Davies ac ar yr un noson cafwyd Eisteddfod. Ar y nos Gwener, mi gafwyd cinio mawr ar Capten William Pryddro o Gaernarfon hefyd yn deud mae hon oddi yn rhydedd mwyaf o yn ei holl yrfa forwrol o. Dyma y Capten William Pryddro, gŵr a gychwynnodd ei yrfa forwrol ar y Maelgwyn of London oedd o Robert Thomas Griciath. Roedd yn byw ym Modawel ym Mhorthaethwy ac roedd ganddo frawd yn gweithio i Cynhad fel pennaeth heddlu yn Efrog Newydd ac roedd o'n syrfio weithiau fel Master at Arms a rhai o'i llongau nhw. Yn rhyfedd ddigon, mi oedd o wedi gweithio efo'r Capten John Pritchard Caernarfon ac yn ôl bob sôn roedd o'n Gymro i'r carn. Roedd o wedi mynnu ledio geiriau Morgan Rhys beth sydd i mi yn y byd ar y Don Aberystwyth i agor cymanfa ganu Eisteddfod y Sgithiau a ceilwyd y gymanfa ganu honno efo'r emyn ar fryniau Car Salem ar y Don, Crug y Bar. Hefyd, roedd o wedi mynnu bod criw'r sgithiau yn ffurfio'r sgithiau Glee Club Choir mwyn iddyn nhw gymryd rhan llawn yn yr Eisteddfod. Ac ar y sleid yma tu ôl i mi, mae yna agwedd arall ar falchder y Capten William Pryddro o fod yn Gymro. Mi urddwyd Capten Pryddro i'r orsedd yn Eisteddfod Lerpwl 1929 ac fe urddwyd rheolwr adran Gymraeg y White Star Line W.G. Griffith ac R.M. Maddox hefyd. Mae hyn yn dangos i mi bod yr Eisteddfod hefyd yn gwerthfawrogi cyfraniad Cynhad a'r White Star Line i'r sefydliad, yn enwedig o feddwl bod Pedrog ac Elfed a gweddill pwyllgor yr orsedd wedi cyneuawa ar y sgithiau ar ôl cyhoeddi Eisteddfod Lerpwl, gan orffan y cinio gyda bendith yn Gymraeg ar y sgithiau a'i chriw. Enw yng ngorsedd Capten Pryddro oedd Gwilym y Môr a W.G. Griffith o W.G. o Efrog Newydd. Urddwyd Henry Blackwell sonis i amdano fo'n gynt yn 1911 a'i enw ynta oedd Ffynnon Ddu. Mae'r ymdeimlad o Gymreigdod yn cael ei gynyddu eto fyth yn Eisteddfod Caergybi wrth i'r sgithiau eto ddod â baner Cymru i'r Eisteddfod. Y tro hwn mae papurau newydd yn dweud bod y Cynhad wedi mynd ymhellach yn addurno yr ystafelloedd bwyta i wneud y Cymru yn fwy gartrefol efo ffenddhelwa o feirdd Cymru yn ogystal ac argraffu'r bwydlenni a'r rhaglenni yn Gymraeg. Honwyd mewn anelchiad yn yr Eisteddfod honno gan Mr Maddox a ran Cynhad eto, y bydda Sir Samuel Cynhad ei hun yn falch o weld longa fo yn cyhwfan baner ei gyndeiddia mewn porthladd sydd wedi rhannu cysylltiadau â'r cwmni ers 1847, ond hynny dwi wedi methu
ffeindio cysylltiad rhwng Cynhadledd a Chymru, ond mae'r ymchwil yn parhau. Wrth i'r blynyddoedd fynd heibio, mae'n amlwg i'r gweithredu ar ewyllus da ran Cynhadledd gynyddu hefyd. Mae yna trafodaeth ar lefel pwyllgor gweithredol o fewn y cwmni yn y 20au hwyr yn ymateb i gais gan Fwrdd Twristiaeth Gogledd Cymru i ddosbarthu 5,000 o bamffledi ymysg teithwyr i hybu Cymru fel cyrchfan dwristiaeth. Mor gynnar a 1925 erbyn a mae'n amlwg hefyd bod y White Star yn adverteisio yn rhaglennu'r Eisteddfod mor gynnar a 1925 achos maen nhw'n geirio'r peth fel as usual we will be on the Eisteddfod field. Mae'n deg dweud hefyd bod y ddau gwmni llongau yma wedi dangos diddordeb sy'n fwy na ryw token gesture i'r Gymraeg a'i diwylliant ar wahân i ddarparu deunydd Cymraeg i'r teithwyr. Roeddwyd gwobr gan y White Star Line yn Eisteddfod leol tan y grisiau 1930. Yn genedlaethol, roeddwyd coron gan Cynhadledd Line yn Eisteddfod Genedlaethol Lerpwl ac Aradog Richard yn ennill y goron honno. Eto, yn Eisteddfod Genedlaethol Bangor 31, roeddwyd y gadar gan y White Star Line a'r goron gan Cynhadledd eto. Cynnan gipiodd y goron yn 1931 a Gwener gipiodd y gadar. Mae cadar Gwener i'w gweld yn Eisteddfod yn Ysgol Gymraeg Aberystwyth ac yn ôl adroddiadau hon ydy'r ail gadar i'r White Star Line i roi i'r Eisteddfod. O ran goron Cynnan wedyn, mi disgrifiwyd ti fel un hardd iawn o arian ac arni ddraig o emwaith amryliw, ond dwi'n meddwl swn i'n licio meddwl mae llew emblem Cynhadledd ydy hwnna, ond dwi'n di gweld y goron yn iawn eto. Ond fe welwch chi bod gan y Cynhadledd Line a'r White Star Line gynrychiolaeth gynyddol ar faes yr Eisteddfod fel ddengys yr erthygl hon o'r Llanelli Star yn 1930. Dwi am gloi drwy ddeud hyn. Mae'n deg i mi sôn cyn cloi felly am fwrdeithau'r urdd yn 1933, 34 a 35, a dwi'n credu bod ffrwyth yr hyn dwi wedi sôn amdano fo heddiw yn cael ei ddangos ac yn cyrraedd ryw fath o benllanw wrth i'r ordwna llong y Pacific Steam Navigation Company sy'n cael ei rhedeg gan Cynhadledd Line ddarparu mordeithiau Cymraeg efo bron popeth a all fod yn Gymraeg. Roedd yr urdd yn gyfrifol am ddarparu llawer o'r deunydd oedd, ond mae'r pamffledi arferol a geir ar y llong fel rhaglen gyngerdd y bwydlenni a hyd yn oed yr rhestra criw, hynny yw yr eitema sydd o fewn rheolaeth y cwmni ar bapur y llong yn Gymraeg, sy'n profi mi beth bynnag bod y Cynhadledd a'r White Star Line yn raddol ers 1911 wedi cael ei gorfodi i gymryd sylw o'r gwahaniaeth mewn diwylliant
A dwi'n credu y dylen ni fel Cymru yn felchio mwy yn y Cymru hyn oedd yn alltyd am ran helaeth o'i bywyd pobl fel Captain Pritchard, Captain Prefero, Captain Davies, Mr Maddox, W.G. Griffith a D.W. Smith, a dwi'n siŵr mod i di methu toreth orau eraill wrth iddyn nhw weithredu yn Gymraeg mewn cyfundrefn mor drybeilig o Brydeinig a gwneud hynny mor dda nes yn parch y gwmnïau hyn a gwneud iddyn nhw sylweddoli bod na werth mewn dangos rhywfaint o ymwellus da. Ond mater i chi wrandawyr ydy penderfynu ydy hyn i gyd ychydig yn fwy na ryw lygad wasanaeth, token gesture a gimmick. Ac efo hynny dwi'n mynd i gloi a dwi'n gwahodd unrhyw gwestiynau. Diolch yn fawr iawn i ti, Ifan, am yr hanes anhygoel a neilltuol yna. Diddorol dros bren a dim rhywbeth bydden ni erioed wedi falle ystyried bydde wedi digwydd. Felly diolch am agor y llygad i hynny. Dylen ni wedi gweud, sori wrth gyflwyno Ifan, bod e'n astudio ar gyfer y doethuriaeth yma ar yn hanes y Mangor yn dyfe, a wedi bod lawr y Gaerdydd yn gynt yn fodern gyfraith a wedyn ysgrifennu creadigol, felly rhyw wedi ymlwybro draws disgyflaethau a ffindo di hunan nawr yn hanesydd, felly difyr dros ben. Os yna unrhyw gwestiynau gan bobl o'r llawr, cyn i fi, dyna ni, mae gennym ni hanesydd. Go iawn wedyn i ofyn cwestiwn i ti. Dwi'n yn gwybod os fe'n styried i hunan yn hanesydd erbyn hyn, ond... Sa'n gwybod fi eriod wedi styried ni. Ond diolch yn iawn ti, Ifan, oedd yna'n hynod o ddiddorol ac wedi'n agor yn ligyd i gweud y gwir i rhywbeth o'n i just ddim wedi gwerthfawrogi o gwbl a ddim yn ymwybodol ohono fe. Wy'n cytuno gyda dy asesiad ar y diwedd yna, yw dylen ni bod yn cydnabod ac yn gwerthfawrogi gwaith yr unigolion y ti'n sôn amdano o'r capteiniaid y Cymru oedd yn rhan o'r y ddau gwmni fel petai a wedi cyfrannu gymaint at Gymreigio y profiad oedd ar gael i'r teithwyr. Hynny yw, gallwn ni fod yn amheus ac yn drwgdybus o gymhellion y ddau gwmni falle. Hynny yw, nhw wedi gweld cyfle i nid cinog ni ddwy yn dod nhw ar y ffaith bod yna gymaint o ddiddordeb ac o alw yn hyn i gyd, ond ta wath am ni, beth oedd yn ddiddorol i fi oedd gymaint o alw oedd yn amlwg gan y Cymru alltid yn America. Hynny yw, dyna'r farchnad mewn gwirionedd, yn dyfer, yr holl deithwyr na oedd yn dod nôl fel petai i Gymru i werthfawrogi gwreiddiau. A rhywbeth, do'n i ddim yn ymwybodol ohono fe, ni wedi'n ymwybodol iawn o'r gwyddelod a'i cysylltiadau nhw gyda gwyddelod alltid America. Ond i ni wedi colli hwnna, do fe, hynny yw mae'r cyswllt na rhwng ni yng Nghymru gyda'r Cymru alltid yng Ngogledd America yn amlwg iawn yn y cyfnod yma yn y 20au a'r 30au, a falle yn cysylltu gyda ffasiwn y cyfnod o fordeithio. Ydyn ni wedi colli'r cyswllt na yn sgil y ffaith nad yw'r mordeithio mor boblogaidd erbyn hyn? Wel, dwi'n mewn gwybod achos yn yng nghyfnod i'n Gaerdydd, dwi'n cofio mynd i gymamaganu y Welsh American ac i ddweud gwir, o'n i'n teimlo out of place o ran ffordd oedden nhw'n gweld i gwreiddiau Cymreig, achos oedden nhw'n synnu bod ni'n mynd i capal bob dydd Sul a bod ni ddim yn gwisgo'r wisg traddodiadol Cymreig, bla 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 de. Ond dwi'n meddwl maen nhw'n gwerthfawrogi'r cysylltiad mwy da ni'n
gwerthfawrogi'r cysylltiad efo nhw sydd yn bechod mewn gwirionedd, achos fel rhywun sy'n ymddiddori yn y llongau yma, yr hanes Prydeinig a'r hanes American, da chi'n glywed o hyd mewn ffilmiau fatha Titanic a Night to Remember, a da chi byth yn clywed am y profiadau Cymreig a Chymraeg, achos o'n i'n yn Is-Elis yn ddiweddar, ac un llun welis i o rhywbeth o Gymru America, a o'n i'n gweld hynna'n o'n i'n synnu na doedd na mwy i ddweud gwir, achos oedd na stafelloedd am yr Eidalwyr, yr Germans, a jyst un llun am y Cymru lle. Wedyn, dyna dwi'n obeithio drwy'r ymchwil yma fyddai'n dod ar fyddai'n amlygu bod gynnon ni fwy o le i ymfalchio na jyst rhyw fatha mae'r Sais yn dweud grabbing at the coattails o stori Brydeinig. Mae gynnon ni ffordd o bortretu'r llongau yma mewn ffordd Gymreig yn hynny. Unrhyw cwestiynau eraill o'r ystafell neu ar-lein? Ga i gymryd mantis o'r gader felly a holi cwestiwn arall gyda ti. A jyst cyn nodi hynny, dwi'n meddwl oedd yr hyn o Dylan yn sôn amdani mewn ymateb i dy waith yn ddiddorol o ran y sefyllfa gyfoes, a falle fel ti'n awgrymu y diffyg gwerthfawrogiad gyda ni o gwerth falle yr hunaniaeth a'r brand Cymreig yng Ngogledd America. Mae'n atgoffa fi o'n ewythyr fi oedd am ddegawdau yn byw yn Toronto ac yn llywydd ar y côr meibion oedd yn gysylltiedig gyda'r capel yn Toronto. A chod, erbyn hyn, arweinydd y côr, mae e'n haniwr Ukraine, a mae wedi dysgu Cymraeg mwyn gallu sicrhau bod wedyn ni fel arweinydd y côr yn gwybod sut i ynganu'r geiriau ac yn y blaen, a erbyn hyn mae hanner y côr ei hunan heb unrhyw gysylltiad gyda Cymru, ond oherwydd am hwn i apel yr syniad o'r côr meibion Cymreig, mae e'n denu nifer o wahanol bobl, so fi'n credu bod yna rhywbeth pwerus iawn yn y ffordd ti'n defnyddio'r hanes yma i amlygu, fel ti'n gweud, falle diffyg gwerthfawrogiad gyda ni. Ond ni jyst eisiau holi, ydy hwn yn rhan o brosiect ehangach, neu ydy, ai dyma yw fatha canolbwynt yr ymchwil y ti'n neud, achos mae'n taro fi fel rhywbeth galle fod a sawl gwedd, a falle, ar ôl wneud y PhD, falle bod yna rhywbeth arall falle ti mynd ar ei ôl. Mae yna sawl gwedd iddo fo. Yn ymwreiddiol, dwi'n o ran y PhD, dwi'n edrych ar y cyswllt Gymreig ar grwysiad ola a suddiad o Lusitania a ffordd i suddiad ti yn rhywbeth Cymreig, ond yn ei hanfod dwi wedi sylweddoli na fedrai'm just sôn am y Lusitania. Mae hyn i gyd yn cyfoethogi'r ddadl, a dyna pam cymaint o licio'r Titanic. Dyna pam na fedrai'm rili sôn llawer amdani, achos mewn gwirionedd 4 diwrnod a chydig bach fuodd hi mewn bodolaeth. Ond o edrych yn... Dwi'n meddwl tasa'r Titanic ddim wedi digwydd fel digwyddodd hi. Dwi'n meddwl y bysa hi fatha
Olympic Lusitania a Mauritania wedi helpu i hybu'r cysylltiad ac i gryfhau o dros gyfnod. A dwi wedi sylwi wan mae dechrau'r cyswllt ydy'r Lusitania a'r llongau cynnar. Mae'n ei gwir a bod o'n datblygu yn rhywbeth llawer mwy complex, os liciwch chi. Yn y 30au, de. Ie. Difyr iawn. Wel, diolch yn fawr i ti, Ifan, am gyflwyno ni i'r pwnc ac edrych ymlaen i glywed mwy am yr ymchwil. Ie, Chris, fel gefn ni, gwerthfawrogi. Diolch yn fawr iawn. So, mae gynnon ni Jonathan nesaf, dwi'n meddwl. Hynny ni adrefnu tyma bach ar y llwyfan fan hyn nawr. Gwych. Wel, mae'n braf. Wedyn ni cael cyflwyno chi i aelod arall o Brifysgol Bangor, sef Jonathan Mehefin. A fel chi'n gweld, mae Jonathan yma praw yma i drafod pêl-droed Llydaw a'r cymhariaeth gyda pêl-droed yng Nghymru. Felly edrych ymlaen yn fawr iawn i glywed am eich ymchwil chi. Croeso mawr. Diolch am y croeso. Gyda chlwb pen y byd sy'n mynd ymlaen ar hyn o bryd, mae'n edrych fel amser da i drafod pwysigrwydd diwylliannol pêl-droed. Fel Albanwr gyda deulu o Werddon sy'n byw yn Nghymru ers bron iawn 20 mlynedd, mae'n teimlo'n naturiol iawn hefyd cymryd diddordeb am pêl-droed mewn cyd-testun Celtaidd. Felly, heddiw dwi'n mynd i drafod elfen o fy waith ymchwil am bêl-droed yn Ffrainc sy'n edrych ar Lydaw a hunaniaeth Geltaidd. Wrth gwneud yr ymchwil, dwi wedi dod ar draws nifer o elfennau cyffredin, a rai gwahanol, diddorol, rhwng Llydaw a Chymru, ynglyn â pêl-droed a hunaniaeth Geltaidd. Dyma grynodeb o brif elfennau fy mapur heddiw. Felly, yn gyntaf, dwi'n mynd i edrych ar cysylltiadau cerddorol rhwng Cymru a Llydaw, sydd yn gysylltiedig â pêl-droed. Nesaf, dwi'n mynd i edrych ar pwysigrwydd Llydaw yn hanes pêl-droed Ffrainc. Wedyn, pa fath o hunaniaeth Geltaidd da ni'n gweld yn y byd pêl-droed yn Llydaw, ac i orffen sut mae tîmau Llydaw yn gystadlu yn erbyn tîmau o Baris a dinasoedd mawr eraill yn Ffrainc. Cyn i mi symud ymlaen, rhaid i mi cydnabod bod y papur heddiw yn ffrwyth o waith ymchwil dwi wedi ei wneud ar y cyd gyda Paddy Hwy o Adran Cyfryngau Diwylliant a Chyfathrebu yn Brifysgol Liverpool John Moores. Yn gynharach, eleni nath ni gyhoeddi erthygl yn y cylchgrawn Modern Contemporary France, Negotiating Breton Celtic Identity on and off the pitch, Contemporary Football in Britain. Ar hyn o bryd mae erthygl ar gael ar-lein trwy mynediad o Gored. Ym mis Tachwedd eleni, dyn ni'n trefnu cynhadledd am chwaraeon a hunaniaeth Celtaidd yn yr 11 ganrif ar 20 yn Lerpwl ac yn gobeithio croesawu papurau sy'n edrych ar chwaraeon yn Nghymru fel rhan o'r digwyddiad. Un peth sydd wedi ein taro ni ar paratoi'r digwyddiad ydy'r diffyg sôn am chwaraeon yn Nghymru mewn rai cyhoeddiadau am chwaraeon mewn cyd-testun Celtaidd, er enghraifft y llyfr Sport in the Making of Celtic Cultures gan Grant Jarvie, y llyfr o 1999. Felly, i ddechrau gyda cysylltiad y cerddorol rhwng Llydaw a Chymru, un o'r prif cysylltiadau ydy Brogos Majadw sydd anthem Llydaw.
cyn ffeinal Cwpan Ffrainc yn 2014, nath Nolwen Leroy, cantores gyda greiddiau o Lydaw, canu Brogos Mazadw sydd yn golygu Henlad fy Nhadau yn Llynaweg, cyn y gêm rhwng Gangomp a Ren, dau dîm o Lydaw. Mewn ffordd, mae'n swnio fel rhywbeth eitha naturiol, ond mae'n mwy arwyddocaol na sa'ch chi'n gallu meddwl ella wrth ystyried natur Ffrainc fel cenedl. Yn hanesyddol, Ffrangeg ydy'r iaith swyddogol, yr unig iaith gyda status swyddogol yn Ffrainc, a mae Ffrainc wedi bod yn eitha anfodlon i roi statws i ieithoedd rhanbarthol. Os ydyn ni'n edrych ar geiriau yma o hyd gan Dafydd Iwan, dyn ni'n dod ar draws rai elfennau sydd yn i fi yn awgrymu cysylltiad arall rhwng Cymru a Llydaw a Cymru a sut mae athletwyr o Lydaw yn cael eu portreadu. Un elfen pwysig o yma o hyd yw brwydro yn erbyn amgylchiadau heriol. Yr gweitha pawb a popeth, yr enghraifft, brwydro yn erbyn tywyddgarw ac yn y blaen, a dwi wedi rhoi enghraifft o hyn ar y sleid. Yn ôl y hanesyddedd o Ffrainc Michel Lagri, mae athletwyr o Lydaw yn cael eu portreadu fel unigolion sydd hefyd yn gorfod brwydro yn erbyn amgylchiadau heriol a ddiweddgarw. Mae'n sôn am y syniad bod, according to columnists, a Breton athlete can be nothing other than stubborn, courageous, resistant to bad weather. Mewn ffordd, mae geiriau Lagri yn berthnasol iawn i bobl fel y hwyliwr enwog o Lydaw Eric Tabarly, oedd yn enwog am ddefnyddio llawer o sgil wrth hwylio mewn amodau anodd. Hefyd, maen nhw'n berthnasol i seiclwyr o Lydaw sydd wedi ennill Tour de France, pobl fel Lucien Petit-Breton, Jean Robic, Lucien Bobby a Bernard Hinault. Mae newyddiadwr o'r chwaraeon Jean-Paul Olivier, sydd wedi sgwennu lot am chwaraeon yn Llydaw, wedi awgrymu hefyd bod chwaraewyr peldroed o Lydaw yn dangos yr un math o nodweddau ac wedi sôn am ddignedd sydd yn gysylltiedig i natur gras yr ardal a'r môr gwyllt. Wrth ddadansoddi pwysigrwydd Llydaw yn hanes peldroed Ffrainc, mae'n werth tanlinellu bod clwbiau Llydaw ymhlith clwbiau hynaf Ffrainc. Fe gath stad Rennes, tîm o Rennes sydd yn cystadlu yn Ligue 1, sef Prif Cyngrair Ffrainc, ei sefydlu yn 1901. Yn ystod y cyfnod sydd wedi dilyn ar dechrau'r 20fed ganrif, gath clwbiau eraill neu creu yn Rennes hefyd, a dinasoedd eraill fel Camper a Saint-Brieuc. Heddiw, mae yna dri clwb o Lydaw yn Ligue 1, Prif Cyngrair Ffrainc, Rennes, Brest a Lorient. Ar hyn o bryd, mae Gangon sydd wedi cystadlu yn Ligue 1 yn ddiweddar a wedi ennill Cwpan Ffrainc dwywaith yn Ligue 2 sydd ean 2 yn Ffrainc. Ella dydy tîmau Llydaw ddim ymhlith tîm o'n mwyaf llwyddiannus Ffrainc, ond mae hyn werth nodi bod clwbiau fel Rennes, Gangon, Brest a Lorient wedi ennill cwpanau a wedi cynrychioli Ffrainc mewn cystadleuaethau fel Cyngrair Pencampwyr, y Champions League neu Cyngrair Europa. Mae nifer tîmau o Lydaw yn Ligue 1 yn cymharu yn ffafriol i ranbarthau eraill yn Ffrainc gan gynnwys rai mwy gyfoethog na Llydaw. Mae yna sawl reswm sy'n esbonio llwyddiant tîmau o Lydaw, gan gynnwys buddansoddiadau gan bobl busnes o Lydaw a strwythurau ieuenctid sydd wedi helpu clwbiau i ddatblygu a gwerthu chwaraewyr ifanc talentog. Fel da ni'n mynd i weld, mae clwbiau Llydaw hefyd wedi dod yn symbolau pwysig o hunaniaeth Geltaidd yr ardal ac wedi defnyddio symbolau Geltaidd yn fwy yn ystod y degawdau diweddar.
Cyn i ni symud ymlaen i drafod ffurfiau gwahanol o hunaniaeth Geltaidd mewn cyd-testun peldroed, fyswn ni'n licio deud cwpl o bethau am dîm dwi heb wedi trafod eto a pa clwbiau sy'n cael ei ystyried fel tîmau Llydaw. Yn hanesyddol, mae Nantes sydd ar yr arfordir Atlantic yn cael ei ystyried fel prifdinas Llydaw, ac mae gemau rhwng Nantes a Rennes yn cael ei galw Le Derby de Bretagne, felly gêm derby Llydaw. Hynny, yn swyddogol, dydy Nantes ddim yn rhan o Llydaw dyddiau hyn, ar ôl i Ffrainc cael drefnu strwythur rhanbarthau yn ystod y 50au. Hefyd, yn ôl Ffildain, mae Nantes yn enghraifft o glwb sydd heb wedi trio eu portreadu fel tîm gyda hunaniaeth Geltaidd penodol. Yn ystod y hanner ganrif diwetha, mae yna sawl enghraifft o glwbiau eraill sydd yn Llydaw ac wedi defnyddio symbolau Celtaidd fel rhan o'i hunaniaeth. Fel nes i ddadlau yn erthygl nes i ysgrifennu gyda Paddy Hwy, mae yna wahaniaeth rhwng sut mae clwbiau Llydaw yn sôn am hunaniaeth Celtaidd a beth mae hunaniaeth Geltaidd yn golygu iddyn nhw. Michel Raspo, cymdeithasegydd ac arbenigwr am chwaraeon a hamdden, wedi deud bod Rennes represents urban Brittany and is opposed to Guingamp, which enshrines the values of deep rural Brittany. Mae Rennes yn dinas gyda bron iawn 4,000,000 o bobl, tra bod dim ond 7,000 o bobl yn byw yn Guingamp, y dinas lleiaf gyda tîm sydd wedi cystadlu yn Ligue 1 yn Ffrainc. Yn Rennes, da ni'n gallu ffeindio prifysgol mwyaf Llydaw a Senedd Llydaw. Guingamp, yn eitha wahanol, y sydd yn fwy o leoliad bach ar yr ymylon mewn ardal mwy wledig. Gan fod Rennes ydy dinas mwyaf Llydaw, mae clwb peldroed Rennes, Stade Rennais, yn hoffi portreadu ei hun fel tîm sydd yn cynrychioli holl rhanbarth o Llydaw. Roedd hynny yn haws ella gwneud yn ystod y 60au a'r 70au pan nath Rennes ennill cwpan Ffrainc dwywaith, cyn i rai dîmau eraill o Llydaw fel Lorient a Guingamp yn dechrau cystadlu yn fwy aml yn prif congreria a cwpanau Ffrainc. Ar y sgrin, dyn ni'n gweld enghraifft paradoxaidd o sut mae Rennes yn defnyddio symbolau Geltaidd sy'n dod o hysbyseb oedd ar dudalen olaf y cylchgrawn Breton yn Chwefror 2007. Un elfen pwysig ydy'r brawddeg Tout l'esprit breton souffle sur les rouges et noirs sydd yn golygu mae ysbryd Llydaw cyfan yn anadlu trwy y tîm sy'n chwarae mewn coch a du. Felly, mae hysbys yn portreadu tîm peldroed y Rennes fel symbol o'r holl rhanbarth. Dyn ni'n gweld elfennau sydd yn hysbys sydd yn eitha traddodiadol ac yn gysylltiedig i ardal wledig sy'n bach yn od wrth ystyried natur Rennes fel dinas. Dyn gallu gweld y môr yn y cefndir, ar gweithio'r ffaith bod Rennes dim ar ffordd Llydaw ac yn fwy na 40 milltir o'r môr. Pan nath Rennes penderfynu ailenwi ei stadiwm, bach yn fwy na 10 mlynedd yn ôl, roedd yna dadleuon am sut i ddefnyddio symbolau Celtaidd. Tan 2015, roedd enw'r stadiwm Rennes bach yn ddiflas. Stade de la Route de Lorient. Stade ydy gair Ffrangeg am stadiwm a Route de Lorient ydy enw'r ffordd allan o Rennes ble mae'r stadiwm. Benderfynodd Rennes defnyddio Roazhon Park fel enw newydd y stadiwm. Roazhon ydy'r enw Llydaweg am Rennes, felly da ni'n gallu gweld yn glir bwriad y clwb i gyfleu cysylltiad i ddiwylliant ac iaith Llydaw. Mae'n werth nodi hefyd oedd y bwriad hwn yn weladwy ddarllen yr opsiynau eraill ar y restr fer, Roazhon Celtic Park a Le Stade des Hermines. Yn y cyd-testun hwn, Hermine yn symbol
herodrol, heraldic, sy'n gysylltiedig i Lydaw ac yn bresennol ar fan y Llydaw da ni'n gweld ar y sgrin. Ar y pryd, awgrymodd y newyddiadurwr Patrick Soden ffasa defnyddio'r enw Parc Asterix yn gallu bod yn ffordd da o adlewyrchu hunaniaeth Geltaidd y clwb ac yn gwneud synwyr achos roedd yr ein angen, fel nath o ddeud, un peu de potion magique, tipyn o ddiodd hyd. Yn ôl newyddiadurwr arall, Jérôme Bergo, roedd penderfyniad Ren i ailenwi ei stadiwm yr Roison Park yn fawreddog, gan fod Ren ddim yn rhan o Lydaw lle mae'n lot o siaradwyr Llydaweg. Mewn ffordd, ella mae roedd Ren yn trio defnyddio hunaniaeth Geltaidd ar mynd sefyll allan mewn cymhariaeth gyda clwbiau eraill o dinasoedd mwy yn Ffrainc yn ystod cyfnod lle mae arian oedd yn dod yn holl pwysig a pryd oedd y gêm yn dod yn fwy rhyngwladol o ran chwaraewyr oedd yn cael ei recrwtio gan tîmau ledled Ffrainc. Os yn ni'n edrych ar clwbiau o ddinasoedd llai yn Lydaw, fel Lorient neu Gangon, rydyn ni'n gallu gweld defnydd diddorol o symbolau Celtaidd hefyd. Mae hyn werth cofio, cyn i ni symud ymlaen, bod statws Lorient a Gangon yn wahanol iawn i Ren. Mae Lorient yn ardal sydd yn golygu rhywbeth i rai pobl yn Nghymru achos yr enwog Festival Interceltique, ond dydy Gangon ddim cweit mor enwog, roedd i mi ddeud. Nath y ddau dîm cyrraedd Ligan am y tro cyntaf yn y 90au ac mae nhw wedi ennill Cwpana, Coupe de France neu Coupe de la Ligue. Mae'n bwysig nodi hefyd bod Gangon yn enghraifft iconic o dîm bach yn Ffrainc sy'n chwarae mewn tre o ddim ond 7,000 o bobl. Mae'n bron iawn 60,000 yn Lorient. Pan oedd Gangon dal yn dîm amateur yn ystod y 70au, nath o ddod yn enwog am ennill gemau cwpan yn erbyn tîm y mawr yn y Coupe de France. O ran daearyddiaeth, un elfen sydd yn wahaniaethu Gangon a Lorient ydy'r ffaith bod Lorient yn dinas borthladd tra bod Gangon tua 20 milltir o'r môr. Mae Lorient yn un o sawl clwb yn Llydaw sydd yn dallu cysylltiadau i'r môr a da'n gallu gweld bysgods ar fathodyn y clwb a llysenw Lorient yn y Ffrangeg le Merlw. Merlw yn math o bysgod cegfi, dwi'n credu yn y Gymraeg, neu heic yn y Saesneg i bysgodwyr. Mae gan tîmau fel Brest a Concarneau llysenwau efo cysylltiad gyda'r môr hefyd. Mae Brest yn cael ei galw L'équipe Pirate, y tîm môr-leidr, a llysenw Concarneau yw Leitonier, y pysgotwyr tiwna. Fel rhan o gytundeb nawdd yn y 60au, gwisgodd Concarneau crisa hyfforddi gyda'r slogan bwytwch pysgod arnyn nhw. Mae'n y dîm a llai yn Llydaw gydag enwa sydd yn gysylltiedig i natur, bywyd gwyllt a'r môr. Yn bersonol, dwi'n wedi jyst rhoi fy hoff enghreifftiau. Les lapins de Guingamp, cwningod Guingamp. Les écureuils de Plogonec, gwiwerod Plogonec, eithaf unigryw. Ac yn ola, les cormorans sportifs de Penmarch, milfrain chwaraeon Penmarch. Eithaf licio'r un ola. Heb eisiau mynd i lawr i Twll Cwningen a treulio oriau i roi restr o dîmau eraill gyda enwa sy'n sôn am anifeiliaid. Mae hyn werth deud fy mod i wedi gweld tipyn o enghreifftiau diddorol yr dyfarnu gemau peldroed yn Gwener ac Ynys Môn hefyd. Llysenw tîm peldroed Llangoed sydd yn bell o Beaumaris yn Ynys Môn yw y Palod, the Puffins, a llysenw Mehefin yw y Penwaig. A mae'n rai enghreifftiau diddorol eraill o cysylltiadau rhwng natur a bathodyn tîm y peldroed Cymru ar un o'r posteri dros amser cinio heddiw. Reit, fel dyfarnwr peldroed sydd ddim yn hoff iawn o weld chwaraewyr gwastraffu amser ar y cae, dwi'n eisiau cael Certain Melyn, a dwi'n gwybod bod Coleg Cymraeg yn gyffredinol yn tueddu licio pethau melyn. Felly, dwi'n mynd i troi at ychydig o syniadau allweddol cyn i fi gloi.
Mae tîm fel Ren a Lorion dal yn dangos bod nhw'n gallu cystadlu yn dda yn erbyn clybio o dinasoedd mwyaf Ffrainc, sydd yn dangos bod geiriau Michel Rasbo am bwysigrwydd peldroed I Lydaw yn dal yn berthnasol. Nath o ddeud, via its football teams, it is Brittany that's being represented, challenging the other provinces. Gan fod Llydaw heb tîm swyddogol, heb tîm cenedlaethol swyddogol, mae clwbiau yn chwarae rôl pwysig o ran trosglwyddo hunaniaeth Geltaidd sydd yn wahanol I sefyllfa yn Nghymru. Fel mae'r hanesydd Jeff Hare wedi agrymu, mae penodolrwydd rhanbarthol clybio o du allan o Baris wedi cael effaith ar sut mae peldroed wedi datblygu ym mhrifdinas Ffrainc. Nath o ddeud, Parisians with provincial roots have long remained attached to their original département, as opposed to building up support for a Parisian team, at least until the major demographic changes of the Trente Glorieuses culminating in the mid-1970s. Mae hyn werth cofio oedd Paris heb tîm peldroed mawr tua diwedd y 60au cyn I Paris Saint-Germain cael ei creu yn 1970 ar ôl referendum yn y ddinas. Yn sicr mae yna wahaniaethau rhwng hanes peldroed a hunaniaeth Geltaidd yn Llydaw a Chymru, ond mae yna gysylltiadau hefyd. Yn ystod pencampwriaeth Ewrop yn 2016 yn Ffrainc, nath dîm Cymru aros yn dinar yn Llydaw yn ystod y twrnament. O'i ganolfan hyfforddi yn Llydaw, nath ni weld a chlywed chwaraewyr a swyddogion defnyddio'r iaith Gymraeg mewn digwyddiad cyhoeddus fel Cynhadleddau i'r Wasg, felly roedd na ddefnydd o iaith Geltaidd mewn ardal Geltaidd. Dydy tîm a peldroed yn Llydaw ddim wedi mynd cweit mor bell gydag ei ddefnydd o'r iaith Llydaweg, ond, fel dwi wedi dangos heddiw, gobeithio, mae yna elfennau eraill o hunaniaeth Geltaidd sydd yn weladwy ar y cae ac oddi ar y cae yn Llydaw. Diolch. Diolch yn fawr, Jonathan. Chi'n fod o'n cymysydd a hyfryd iawn clywed dy ddadansoddiad di a gwerthfawrogiad di o'r cysylltiad rhwng peldroed yng Nghymru a Llydaw a bod rhywun sydd falle yn arbenigo yn diwylliant Ffrainc ac yn addysgu yn y maes wedi troi eich golygon at y cysylltiadau Celtaidd hefyd. Mae hwnna'n hyfryd gweld hynny. Os na gwestiynau o gwbl I Jonathan? Dyma ni. O'n I jyst yn meddwl, dim yn siŵr os mae hyn yn beyond sort of yr ymchwil, really, ond o'n i'n meddwl pan traedd ti'n siarad am y cysylltiadau chwaraewyr dyn ni wedi gael yn fuan efo, o'n i'n meddwl am Joe Rodon o Jordan James di fod drawn Llydaw yn Nont a Ren. Dwi'n yn siŵr faint o stwff chwaraewyr ti wedi gwybod, ond os o'na cysylltiadau mwy hanesyddol o hynna'n digwydd, ac os felly ydy o'n rhywbeth da ni'n ymwybodol o. Da ni'n meddwl am Cymru yn fod yn ymwybodol o licio chwarae tîma Catalan a pethau felly, da ni'n licio gael y cysylltiadau yna. Wyt ti'n meddwl bod hynna'n wir am Llydaw hefyd? Diolch, mae'n rhywbeth diddorol. Dwi ddim yn meddwl bod y wasg yn Llydaw neu yn Ffrainc yn gyffredinol wedi wneud lot allan o'r cysylltiad Celtaidd. Dyn gallu gweld yr sôn am chwaraewyr o Gymru sydd wedi chwarae gyda Ren a Nont yn ystod y degawd diwetha. Yn bersonol, dwi'n meddwl bod hynny yn just rhywbeth sydd yn gysylltiedig ar diffyg dealltwriaeth o gwledydd Prydain yn Ffrainc. Be dwi'n meddwl ydy just sut mae pobl yn Ffrainc yn aml iawn yn gamdefnyddio terma fel, wel, I ddechrau, yn aml iawn dyn nhw ddim yn defnyddio'r term Prydeinig.
Yn y Ffrangeg, maen nhw'n defnyddio'r term ongle, Saes, er mwyn sôn am Prydain i gyd. Felly, dwi ddim yn gwybod i pa radda mae cefnogwyr peldroed yn Ffrainc yn ymwybodol o'r ffaith oedd pobl sydd wedi chwarae yn Nant a Ren oedd o Gymru yn hytrach na Lloegr, maen nhw wedi arwyddo i dim yn Lloegr. Swn i'n deud bod Nant a Ren wedi just penderfynu recriwtio chwaraewyr o Gymru. Mae'n gysylltiedig i statws y clwb, swn i'n deud y math o chwaraewyr, sam o chwaraewyr mae'n wedi recriwtio. Rwy'n elfen arall o'r cwestiwn? Just os oedd na rhywbeth hanesyddol yn y cysylltiadau, really, os oedd o just yn chance, neu os yn hanesyddol os na mwy o links. Dyn ni weld Welsh links yn Leeds a pethau felly. Just o ran, mae chwaraewr yn licio mynd na achos bod y diwylliant yn tebyg ella, ond ella just chance a da ni na Llydaw wedi gwneud digon allan o'r dwi'n cofio Schalke yn lyfio gael Rabbi Matondo na a Twitter Schalke yn troi'n Gymraeg. Mae yna sort of posibilrwydd o creu mwy o clymiad rhwng y diwylliant ac allan maen nhw just yn methu tric yn gwneud y beth, really. Maen nhw'n methu tric mewn ffordd. Ar ôl y Euros yn 2016, os dwi'n cofio'n iawn, nath Cymdeithas Peldroed Cymru tweet lle nath nhw ddeud diolch i Dinar, lle oedd y training camp yn y Llydaweg, a dwi'n meddwl nath y trei Dinar deud diolch yn y Gymraeg i Gymru am aros yn Llydaw. Mae'n o ddau gwestiwn. Un fan hyn. Just cwestiwn chydig bach o wahanol efallai. Gan fod dinas Nawned, sef hyn brif ddinas tywysogion Llydaw, wedi effeithio gyda phrif ddinas Cymru, sef Caerdydd, ydych chi'n meddwl bod y drychineb hefo Sala wedi effeithio yn wael ar y cysylltiadau rhwng Cymru a Llydaw, to ddim o ran pêl-droed? Diolch. Ella mae o wedi cael effaith negyddol ar berthynas rhwng Clwb Pêl-droed Nant a Clwb Pêl-droed Caerdydd. Just ar gyfer pobl, dwi'n gwybod sy'n parad, mae pobl yn clywed am y hanes rhyw 5 mlynedd nôl ella, roedd Cardiff City yn trio arwyddo ymsodwr o'r Arianen, dwi'n meddwl, Miliano Sala, o Clwb Pêl-droed Nant, ond nath o farw mewn damwain awren. Roedd Caerdydd yn awgrymu fel y Nant talu achos Caerdydd lawr i'r Championship. Roedd yna counter case gan Nant. Ond y peth ydi, oedd yna effaith ar perthynas rhwng Cymru a Llydaw? Wel, mewn cyd-testun pêl-droed, be ydy'r perthynas rhwng Cymru a Llydaw? Oes yna perthynas sydd yn bodoli? Da ni heb wedi gweld lot o gemau rhwng tîmau Cymru a Llydaw. Dwi ddim yn gallu meddwl am gemau mewn cystadleuaethau Ewropeaidd rhwng Caerdydd neu Abertawe a tîmau o Llydaw sydd yn wahanol i'r Alban yr enghraifft. Mae Celtic, o enw Celtaidd eitha glir wedi chwarae o leia dwywaith yn erbyn Ren yn y Europa League yn ystod y degawd diwetha. Felly, dwi'n gwybod, dwi'n meddwl bod ni wedi weld lot o effaith. Mae gennym ni 2 gwestiwn, felly Maisie a wedyn Ifan, felly os ydych chi'n gallu cadw'r cwestiynau yn weddol o gryno, os gwelwch yn dda. Diolch am eich cyflwyniad. O'n i jyst yn mynd i ofyn, ydy'r fel hunaniaeth Geltaidd yr un mor gryf ymysg fel tîmau menywod yn yr ardal yng Nghymru a Llydaw?
Mae'n gwestiwn da, a mae'n anodd ymateb, achos mae yna lot llai o dima o Lydaw sydd yn cystadlu ar lefel cenedlaethol yn Ffrainc. Tipyn bach fel rai o wledydd Prydain, mae prif cyngrau'r peldroed merched efo lot llai o dima na prif cyngrau'r dynion. A dwi ddim yn meddwl bod yna unrhyw tîma o Lydaw yn Ligan Feminin sydd prif cyngrau'r peldroed merched yn Ffrainc, a mae'n ddiffyg sôn am peldroed menywod yn y wasg yn Ffrainc, felly mae'n really anodd dadansoddi'r peth, jyst achos diffyg media coverage a diffyg tîma Llydaw sydd yn Ligan Feminin ar hyn o bryd. Dyna beth sy'n mynd i dweud. Diolch yn fawr. A cwestiwn ola dy Ifan wedyn ni. Dim cwestiwn gyda i fel y cyfryw, ond dwi'n cofio yn 2016, oedden ni'n aros yn Dinar ac oeddech chi'n gweld y Gymraeg yn hynod amlwg yn y siopa yn Dinard, a o'n i'n gweld hynna'n ddifyr o ran y cysylltiadau Cymraeg a'r cysylltiadau Celtaidd, os oedd hynny'n rhywbeth yn cael ei yrru gyn y Llydawyr, ta oedd ffordd o Cymru wedi annog y beth yn dod ar Llydawyr allan ni fod yr un mor groesawgar, dwi'n yn gwybod. Ie, mae'n wir, os mae yna un rhan o Ffrainc lle mae pobl efo jyst bach yn fwy o ddealltwriaeth o beth sy'n arbennig neu penodol am Gymru, yr Alban, y Werddon yw'n cymhariaeth gyda Prydain neu Lloegr, Llydaw yn enghraifft clir. Dwi'n cofio mynd i mewn i siop llyfrau yn Llydaw, yn fan, dwi'n meddwl, yn Morbion, a chlywed albwm Gandar Ddiwan, yr enghraifft. Felly mae yna ella mwy o gysylltiadau cerddorol trwy pethau fel y festival Antre-Celtique sy'n digwydd yn Lorient tua'r un pryd ar Eisteddfod Cenedlaethol, bob mis Awst. Felly mae yna tyfnod o ddiddordeb yn gwledydd Celtaidd eraill, a hefyd ardaloedd yn Sbaen fel Catalwnia i fynd yn ôl i rai o'r un o'r cwestiynau eraill, Galicia ac yn y blaen. Diolch yn fawr. Grêt, fel diddorol dros ben, Jonathan, a di mwynhau clywed am yr tîmau pêl-droed yn Llydaw, a edrych mlaen i glywed mwy os ar bwynt unrhyw ymchwil pellach ych chi'n gwneud yn y maes. Fi'n credu bod chi wedi taro ar rhywbeth sydd â posibiliadau mawr. Gwych, oce, allan ni cymeradwyo Jonathan, sgwch yn dda. Diolch yn fawr ti. Felly, yn ola heddi, cyflwynydd arall o Fangor, sef Beca Wyn Owen, a dwi wedi cael y blaid o wrando ar Beca yn trafod ei maes ymchwil, sef deallusrwydd artiffisial yn cyd-destun y grŵp ymchwil Coleg Cymraeg. Felly, edrych ymlaen yn fawr iawn i glywed mwy gyda ti, Beca. A ie, os ydych ni chroesawu di i'r llwyfan. Diolch yn fawr. Ie, so licio diolch i'r coleg am yr cyfle i siarad yma heddiw yma. Teitl yn prosiect i ydy Biogrwydd Ieithyddol yn yr Oes Digidol, rôl deallusrwydd artiffisial ac addysg.
Ia, lle, jyst i egluro trywydd y gwaith yn eitha bras, lle. So dwi'n dilyn dull 3 papur. Lle mae papur 1 yn un cymharol, sy'n canolbwyntio ar llenwi'r polisi a datblygwyr technoleg ar hyd 3 chyd-destun iaith gwahanol, sef y Gymraeg, y Fasgeg a Ffrisieg, sydd yn iaith ranbarthol o'r Iseldiroedd. Heddiw fyddai'n canolbwyntio ar bapur 1, sydd hefyd yn sylfaen i bapur 2 a 3, ac yng hama nesaf yr ymchwil, sef papur 2 a 3, fyddai'n mynd ymlaen i sôn am ddysgwyr ac addysgwyr, yn ei amryw o gyd-destuna gwahanol, prifysgolion, ysgolion. Yn wahanol i bapur 1, fydd y 2 papur ola yn canolbwyntio ar Gymru'n unig, lle fydd na ddim elfen gymharol o gwbl. Noda'r ymchwil hwn ar gyfer papur 1 ydy i ddeall defnydd ymarferol a photensial technolegau AI mewn addysg, o fewn cyd-destuna ieithoedd lleiafrifiedig, wedyn i archwilio sut mae ieithoedd lleiafrifiedig yn rhyngweithio ar technolegau diweddara, i ddeall goblygiadau defnyddio, ond hefyd llaw yn llaw â hynna, peidio defnyddio ieithoedd lleiafrifiedig mewn AI, ac yn olaf i ganolbwyntio ar Gymru, ond efo elfennau y gymhariaeth rhyngwladol, drwy ychwanegu Gwlad y Basg a Friesland i'r astudiaeth. Fel rhan o'r ymchwil ar gyfer y papur yma, sef papur 1, mae yna 4 cwestiwn ymchwil canolog, sef beth yw'r wybodaeth bresennol am ddylanwad AI ar addysg Basgeg, Cymraeg a Ffrisieg, beth mae datblygwyr technoleg a llenwi'r polisi yn ei weld fel cyfleoedd a heria y maes technoleg iaith, beth yw'r blaenoriaethau polisi ynghylch AI ac addysg, a sut mae mentra AI sy'n cael ei gyrru gan dechnoleg yn wahanol o ran cefnogi'r Fasgeg, y Gymraeg a'r Ffrisieg. Bod na ddiddordeb cynyddol mewn AI dros blynyddoedd diweddar, mae nifer o fylcha pwysig yn parhau yn y llenyddiaeth. Mae ymchwilwyr megis Wang wedi cydnabod a tynnu sylw at potensial AI i ddiogelu ieithoedd lleiafrifiedig. Fodd bynnag, mae llai o wybodaeth ar gael am sut mae'r unigolion a chymunedau yn defnyddio'r AI yma o fewn cyd-destun ieithoedd lleiafrifiedig. Yn ogystal, mae rhan fwyaf o ymchwil ar AI mewn addysg wedi canolbwyntio ar gyd-destuna Saesneg eu iaith a systema addysg prif ffrwd. O ganlyniad, mae ysgolion ieithoedd lleiafrifiedig a systema dwyieithog wedi tangynrychioli eitha lot yn y llenyddiaeth. Yn olaf, mae llawer o'r gwaith presennol yn trin AI naill ai fel mater technolegol neu'n ar wahân fel mater polisi. Mae llai o ymchwil rhyngddisgyblaethol sy'n ystyried y cysylltiadau rhwng datblygiad technolegol, addysg a'r adfywiad ac yr weithred o adfywio ieithoedd lleiafrifiedig. Felly mae'r ymchwil hwn yn ceisio cyfrannu at y drafodaeth drwy archwilio'r cysylltiadau hyn ar draws cyd-destynau'r 3 iaith. Mae y llinell amser yma'n rhoi trosolwg bras iawn, o ddatblygiad AI hyd at ddechnoleg rydyn ni'n gyfarwydd â heddiw. Gallwn weld gwreiddiau AI yn ymestyn hyd at yr 20fed ganrif yn fama, gyda camau cychwynnol y maes yn cael ei gymryd yng nghanol y ganrif o gwmpas yr 50au lle. Gallwn weld hefyd y datblygiadau ddaru ddigwydd yn y ganrif yma, efo'r AI Deep Blue yn ennill yn erbyn pencampwr gwyddbwyll. Felly dyma un o'r troion cyntaf i AI ddangos i fod yn gallu perfformio'n well na bod dynol mewn tasg penodol. Yna yn 2017, cyhoeddwyd y papur Attention is all you need. Nath hwn gyflwyno Transformers, dwi'n siŵr bod chi wedi clywed amdanyn nhw, sydd wedi gosod sylfaen i'r modelau iaith mawr, yr LLMs, da ni'n defnyddio heddiw yma yn yr amryw o AIs. Ydyn, yn 2022, lansiodd OpenAI ChatGPT, da chi'n hyd od fwy gyfarwydd ar Transformers, mae'n siŵr. Mae'n bwysig nodi bod llawer o bethau arall hefyd, dim just yr ChatGPT, wedi dod allan ers 2022, sydd wedi trawsnewid yr tirwedd a'r holl feysydd gwahanol. Yn fras iawn, na i jyst siarad am yr cysyniadau allweddol, lle mae bywiogrwydd iaith ddigidol yn cyfeirio at y graddau mae iaith yn cael ei ddefnyddio i chynnal a'i ddatblygu'n weithredol mewn manna digidol. Mae'n cwmpasu ffactorau fel presenoldeb cymunedau ar-lein sy'n cyfathrebu yn yr iaith, integreiddio'r iaith i ddechnolegau sy'n dod i'r amlwg ac argaelwedd yr adnoddau digidol yma.
Mae iaith sydd efo bywgrwydd digidol uchel yn cael ei ddefnyddio'n helaeth a'i chefnogi yn dda mewn amgylcheddau digidol, tra gall iaith sydd efo bywogrwydd ieithyddol isel cael traffarth aros yn berthnasol ar-lein ac yn y byd digidol. Wrth drafod effeithiau technoleg digidol ar amrywiaeth ieithyddol, defnyddir y term marwolaeth iaith digidol i gyfeirio at golli'r gallu i ddefnyddio iaith yn y byd digidol. Hefyd defnyddir y term i ddisgrifio'r sefyllfa lle mae ieithoedd yn colli bri drwy beidio chael eu cynnwys ar y we neu ar-lein. Wedyn, i'r gyferbyn â hyn, mae ysgrifeniad digidol yn hollol groes, oherwydd mae'n cyfeirio at iaith sy'n ennill mwy o swyddogaethau digidol a bri wrth i siaradwyr yr iaith ddatblygu sgiliau digidol a lle mae ieithoedd yn cael eu hintegreiddio i fyd cyfathrebu ar-lein. Just nodi hefyd, gan fod 'na lot o waith cornau yn fama, mae'r terma yma'n deillio o waith Fishman a Crystal hefyd, ond wedyn wedi cael ei addasu gan hwn i fod yn berthnasol i'r byd digidol. Mae nifer o ysgolheigion wedi dadla nad yw datblygiadau technolegol bob tro niwtral nac yn fuddiol, ond bod nhw'n aml yn adlewyrchu a gweithio hyd yn oed yn gweithygu anghydraddoldebau cymdeithasol sy'n bodoli'n barod. Mae ffactorau megis manteision economaidd a thechnolegol yn pennu bywiogrwydd ieithyddol yn aml, sy'n arwain at ieithoedd sydd yn barod mewn safle cry yn cael mantais hyd yn oed pellach eto. Mae'r Saesneg yn enghraifft eitha amlwg o hyn, dwi'n siŵr. Oherwydd i safle fel iaith fyd-eang, mae wedi elwan sylweddol o ddatblygiadau digidol ac wedi dod yn brif iaith llawer o'r technolegau newydd yma, yn enwedig gan y cwmnïau mawr. Mae hyn yn bwysig wrth ystyried bod y technolegau yma'n tueddu ffafrio ieithoedd sydd yn barod efo grym byd-eang fel prif iaith cyfathrebu neu defnydd wrth iddyn nhw ddatblygu'r technolegau yma. Felly mae hyn yn amlwg yn awgrymu bod y broses hon yn gallu cryfhau goruchafiaeth ieithoedd mwyaf y byd ymhellach. Dyn o ganlyniad, gall ieithoedd llai a rhaid sydd eisoes dan amryw ieitho fygythiadau gwahanol, ydych nhw wynebu pwysau ychwanegol i newid mwyn manteisio'r datblygiadau hyn. Mae'r syniad hwn yn cael ei grynhoi'n effeithiol gan Sayers a'i gydweithwyr, sy'n deud, every new technology drags behind it the inequalities of the world and usually contributes to them in ways nobody thought to foresee. Wrth feddwl am addysg yn benodol, mae hyn yn arbennig o bwysig. Os di'r anghydraddoldebau hyn yn cael ei ymgorffori mewn technolegau newydd, yna mae'n hefyd yn cael ei trosglwyddo i'r ystafell ddosbarth. Felly nid yw'r cwestiwn yn syml ynghylch a yw technoleg ar gael ei beidio, ond pwy sy'n cael ei wasanaethu ora gan y technoleg honno hefyd. Mae anghydraddoldebau ieithyddol hefyd yn rhan bwysig o'r darlun hwn. Os di systemau AI yn cael ei datblygu'n bennaf ar gyfer ieithoedd mwyaf y byd, mae risg y bydd siaradwyr ieithoedd lleiafrifiedig yn cael llai o fynediad at yr offer hyn neu'n derbyn gwasanaeth o ansawdd is, hyd yn oed llawer is. Felly mae'r dyfyniad hwn yn cynnig mewnwelediad defnyddiol ar gyfer yr ymchwil hwn, gan i'n atgoffa rili bod angen i ni ystyried nid yn unig beth y gall AI wneud ar gyfer ieithoedd lleiafrifiedig, ond hefyd sut gall atgynhyrchu neu weithygu anghydraddoldebau ieithyddol presennol wrth iddyn ni fynd ymlaen. Gweithaf yr holl heriau hyn ar darlun eitha trist, nid yw'r llenyddiaeth yn awgrymu bod AI yn gythiol yn unig i ieithoedd lleiafrifiedig. Enghraifft, mae bwlwth wela yn fama yn dadlau bod AI yn gallu bod yn arf gwerthfawr i gefnogi dysgwyr sy'n derbyn addysg trwy gyfrwng iaith lleiafrifol. Yn benodol, mae datblygiadau mewn cyfieithu a thrawsgrifio amlieithog yn galluogi creu a chyfoethogi yr adnoddau addysgol ar raddfa llawer mwy nag oedd yn bosib yn y gorffennol. Da ni'n gweld sefydliadau a llywodraethau yn ystyried sut gallu ddefnyddio'r AI yma mewn ffyrdd sy'n cefnogi ieithoedd lleiafrifiedig yn ymarferol a o ddydd i ddydd mewn ffordd effeithiol. So yng Nghymru er enghraifft, mae Llywodraeth Cymru wedi pwysleisio'r angen i harnesio pŵer trawsnewidiol deallusrwydd artiffisial gydag AI Cymru sydd wedi cael ei greu'n eitha diweddar yn hyrwyddo defnydd cyfrifol ac ymarferol o'r dechnoleg ar draws gwasanaethau cyhoeddus sydd yn amlwg hefyd yn mynd i gynnwys addysg.
Mae'r dyfyniad hwn gan Jeremy Miles ar y sgrin yn ddiddorol i gwaith fi, oherwydd mae'n cyflwyno AI nid fel jyst bygythiad i'r Gymraeg, ond fel offeryn posibl i gynyddu defnydd dyddiol ohono fo. Mewn geiriau arall, mae'r drafodaeth yn symud o jyst diogelu'r Gymraeg tuag at greu cyfleoedd newydd i bobl i ddefnyddio. Hefyd yn y llenyddiaeth, dros y blynyddoedd, mae archwiliadau i weld beth sydd ar gael yn ddigidol ar gyfer gwahanol ieithoedd. Llawer o hyn wedi ganolbwyntio ar Ewrop, ond yn rhyngwladol hefyd. Da ni'n gweld yn y tabl yma ar y sgrin bod gan ieithoedd mawr swyddogol yr Undeb Ewropeaidd fwy o gefnogaeth yn y sfer ddigidol, sy'n amlwg yn y manna gwyrdd ar y tabl ar y top yn fanna, rili. A bod gan ieithoedd lleiafrifol sy'n is-lawr llai o gefnogaeth, sydd i weld yn yr manna melyn gola, sydd yn yr sgwarin gwylod ma fan hyn. Yn anffodus, mae'r Cymraeg a'r Fasgeg yn disgyn yn y ddau gategori isaf. Mae'n gweld Basgeg yn y bocs gwylod ar y top a'r Gymraeg yn y gwylod yma. Mae'r Fasgeg chydig gwell na'r Gymraeg, ond eto da ni'n gweld does o ddim gwyrdd, dio ddim y gorau. A mae hefyd yn bwysig nodi bod yr archwiliad yma wedi cael ei gynnal yn 2022 a gafodd ei gyhoeddi yn 2023 a bod sefyllfa'r ddau iaith wedi datblygu a wedi gwella llawer erbyn heddiw. Yn bwysig, mae llai o wybodaeth am sut mae'r technolegau hyn wir yn cael ei defnyddio gan bobl a gan aelodau o'n cymunedau ni yn benodol. Fel cymdeithasegydd, mae hyn yn ddiddordeb mawr iddo fi, a felly yn rhan anatod yr ymchwil dwi'n mynd i gynnal o hyn yma. Dyn, jyst yn fras, mwyn casglu ymatebion, mae bwysiadwy dulliau ymchwil ansoddol yn y gwaith yma, sef cyfweliadau lled strwythuredig dwys gyda datblygwyr technoleg a llunwyr polisi. Mae'r cyfweliadau yma wedi rhannu yn deg ar hyd y 3 cyd-destun ieithyddol, jyst i wneud siŵr bod o'n deg i bawb. Cododd llwyth o themau ar hyd y cyfweliadau yma, ond heddiw yma, sgennym amser i fynd drwy ddyn i gyd, lle dwi am jyst canolbwyntio ar 3 ohonyn nhw, sef pryderon a chyfleoedd, pwysigrwydd iaith y data hyfforddi a'r elfen polisi. Felly, y thema cyntaf dwi am drafod heddiw yma ydy pryderon a chyfleoedd. Wbath trawiadol iawn o'r cyfweliadau ydy bod yr trafodaethau am yr heriau a'r cyfyngiadau o AI llawer fwy amlwg na thrafodaethau am ei fanteision a'i gyfleoedd. Oedd yn nodedig iawn wrth ystyried mae datblygwyr technoleg a llunwyr polisi sy'n gweithio yn y maes oedd yn cymryd rhan yn y cyfweliadau. So oedd hynna bach o sioc iddo fi. Gododd pryderon am orddibyniaeth ar AI, yn enwedig mewn addysg, efo ofna y bydd hyn yn lleihau gallu disgyblion i feddwl yn feirniadol ac yn annibynnol. Yn ogystal â sgiliau addysgol, mae pryderon y gall AI effeithio negyddol ar sgiliau amlieithog y defnyddwyr, ac oedd hyn yn arbennig o amlwg yng nghyd-destun ieithoedd lleiafrifiedig, oherwydd y posibilrwydd i ddefnyddwyr ddibynnu ar AI i gynhyrchu neu gyfieithu iaith ar ei rhan nhw, ac am leihau'r angen i ddefnyddio'r ieithoedd eu hunan yn weithredol am ryw resymau bywyd bob dydd yn yr ysgol a falle. Nododd datblygwyr Ffrisieg i fod yn ofni byddai pobl yn defnyddio iaith leiafrifol yn llai aml wrth ddibynnu ar AI ac wrth ryngweithio a thechnoleg yn gyffredinol drwy defnyddio'r iaith fwyafrifol yn pa bynnag cyd-destun. Pryder arall a gododd yn gyson yn y cyfweliadau oedd dibynadwyedd y systemau AI, yn enwedig y risg o hallucinations neu wybodaeth hollol anghywir sy'n cael ei gyflwyno ac yn ymddangos yn gwbl credadwy. Bod y broblem hon yn berthnasol i bob iaith, gan gynnwys yr ei mwy, pwysleisiodd cyfranogwyr i bod yn gallu bod yn fwy difrifol ar gyfer yr ieithoedd lleiafrifiedig. Rheswm dros hyn ydy bod llai o ddata hyfforddi ar gael, a bod statws yr ieithoedd hyn fel ieithoedd llai eu hadnoddau. Ond oedd y pryder yn mynd tu hwnt i gywirdeb yr allbynna'n unig. Trafododd un o gyfranogwyr polisi iaith yng Nghymru y posibilrwydd y gallai diffyg cefnogaeth AI i'r Gymraeg gael ei ddefnyddio fel rheswm neu esgus, siwr o fod, dros beidio darparu gwasanaethau
Cymraeg neu dros drin y Gymraeg yn llai ffafriol o fewn polisi iaith yn y dyfodol. Felly mae'r canfyddiadau hyn yn awgrymu na nid mater technolegol yn unig yw cefnogaeth AI i eithaf lleafrifiedig, ond y gall diffyg cefnogaeth hefyd gael goblygiadau ehangach mewn meysydd gwahanol ar gyfer cynllunio ieithyddol a phenderfynadau polisi yn y dyfodol. Yn ogystal â'r ofna ynghylch y dechnoleg ei hun, cododd cyfranogwyr bryderon hefyd ynghylch gallu'r system addysg i ymateb i gyflymder y datblygiadau hyn. O sawl un yn teimlo bod newid o fewn addysg yn broses araf iawn. Fel y dwedodd un cyfranogwr, I work in developing education and it just takes years and years and years for just a small change to happen. O glyniad, oedd pryder y gallai sefydliadau addysgol i gweld hi'n anodd cadw fyny ar technoleg sy'n datblygu mor gyflym. Felly roedd y cyfranogwyr yn awgrymu nad mater o fabwysiadu technoleg newydd yn unig di hwn. Mae hefyd yn codi cwestiynau ehangach am sut y dylai AI gael ei integreiddio i addysgu a dysgu, a pha mor barod yw'r system addysg i ymateb i'r newid technolegol hwn. Bod yr cyfranogwyr wedi nodi nifer o bryderon, oedd llawer hefyd yn gweld cyfleoedd sylweddol i AI gefnogi eithaf lleafrifiedig. Yn gyntaf, awgrymwyd y gallai AI wella hygyrchedd ieithol lleafrifiedig wrth ryngweithio a thechnoleg. Pwynt bwysig arall oedd gallu AI i normaliddio'r defnydd o ieithol lleafrifiedig yn y byd digidol. Pwysleisiodd cyfranogwyr o Gymru'n benodol fod gweld technoleg yn gweithredu drwy'r Gymraeg o oedran cynnar yn gallu anfon neges bwysig i blant a defnyddwyr ifanc, sef bod y Gymraeg yn iaith gyfoes, berthnasol ac yn rhan naturiol o'i bywydau digidol a bywyd bob dydd yn amlwg. Yn olaf, awgrymwyd y gallai defnyddio AI mewn addysg gwneud mwy na chefnogi dysgu'n unig, a gallai hefyd gyfrannu at godi proffil yr ieithoedd lleafrifiedig ac atgyfnerthu statws fel ieithoedd modern sy'n gallu gweithredu'n llawn yn y byd digidol. Yn ogystal â'r manteision ehangach i fiwiogrwydd ieithyddol, nododd cyfranogwyr nifer o gyfleoedd penodol ar gyfer addysg. Un o'r pwyntiau mwyaf amlwg yn enwedig ymhlith y cyfranogwyr o Friesland oedd potensial AI fel offeryn i gefnogi dysgu ieithoedd. Enghraifft, awgrymwyd y gallai offer AI roi cyfle i ddysgwyr ymarfer siarad ac ynganu'r iaith mewn amgylchedd diogel, heb ofni wneud camgymeriadau neu chael ei barnu neu rhywbeth fel gan bobl eraill. Oedd y cyfranogwyr yn gweld hyn fel ffordd o feithrin hyder ac annog mwy o ddefnydd gweithredol o'r iaith. Trafodwyd hefyd sydd y gallai AI helpu ysgolion lle nad oes digon o athrawon neu siaradwyr rhugl. Yn hytrach na disodli'r athrawon, oedd y cyfranogwyr yn gweld AI fel adnodd allai ategu'r addysgu drwy ddarparu cefnogaeth ychwanegol iddyn nhw. Yn benodol, soniwyd am potensial technolega sy'n gallu dadansoddi lleferydd a rhoi adborth manwl ar yr ynganiad, yr disgyblion neu'r myfyrwyr neu pwy bynnag sydd yn dysgu lle. Awgrymwyd y gallai'r math hwn adborth personol gynnig cyfleoedd dysgu nad ydy'n bob amser yn bosib mewn ystafell ddosbarth traddodiadol. Felly, yn ôl y cyfranogwyr, gallai AI chwarae rôl bwysig, nid yn unig wrth gynyddu hygyrchedd ieithoedd lleafrifiedig, ond hefyd wrth gefnogi addysgu a dysgu'r ieithoedd hynny mewn ffyrdd newydd. So'r thema nesaf gododd yn gry o'r cyfweliadau oedd pwysigrwydd mewnbwn cywir i'r AI ac i'r data hyfforddi. Oedd consensus ymhlith y cyfranogwyr fod data hyfforddi yn sail i ddatblygiad AI. Mae'r dyfyniad hwn gan cyfranogwyr o Gymru yn amlygu rôl data hyfforddi o fewn y pwnc. Just yn meddwl, gallai di ddim yn gorbwysleisio pwysigrwydd data. Oedd y cyfranogwyr yn pwysleisio bod maint y data sydd ar gael yn dylanwadu'n uniongyrchol ar berfformiad y systema AI. Ac o ganlyniad, mae ieithoedd fel y Saesneg sydd â llawer mwy o ddata digidol data hyfforddi ar gael mewn sefyllfa llawer mwy ffafriol. Mae hyn yn golygu bod defnyddwyr yn aml yn derbyn canlyniadau mwy cywir ac effeithiol wrth ddefnyddio AI yn y Saesneg ac ieithoedd mwyafrifol y byd na mewn ieithoedd lleafrifiedig. Bod maint y data yn holl bwysig, mae'r safon y data hyfforddi yn ffactor allweddol hefyd, fel y gwelir yn y dyfyniad hwn gan gyfranogwyr Basgeg, sy'n pwysleisio pwysigrwydd ansawdd y data a pwysigrwydd cyd-destun y mewnbwn hefyd.
Roedd y cyfranogwyr hefyd yn trafod pwysigrwydd y ffordd rydyn ni'n defnyddio systemau AI yn ogystal â'r data sydd yn sail iddynt. Yn benodol, pwysleisiwyd bod iaith y mewnbwn yn gallu cael effaith sylweddol ar ansawdd yr allbwn. Oedd cyfranogwyr yn nodi bod mewnbynnau clir gyda chyd-destun priodol yn llawer mwy tebygol o gynhyrchu ymatebion dibynadwy. Trafodwyd hefyd gyfyngiadau dullia sy'n dibynnu ar gyfieithu, felly awgrymwyd y gall cyfieithu drwy iaith fwyafrifol megis y Saesneg arwain at allbynnau sy'n llai naturiol neu hyd yn oed yn hollol anghywir yn yr iaith fwyafrifiedig. Felly, enghraifft, mae well canlyniadau wrth ddefnyddio mewnbwn Cymraeg mwyn cael allbwn Cymraeg a'r system sydd wedi hyfforddi ar ddata Cymraeg, yn hytrach na dibynnu ar brosesau cyfieithu yn yr canol ar y systema. Yn y pen draw, os ydym ni am sicrhau canlyniadau neu allbynnau o ansawdd uchel mewn ieithoedd lleafrifiedig, mae angen buddsoddi nid yn unig mewn mwy o ddata hyfforddi, ond hefyd, da ni angen cefnogi modelau sy'n cael eu datblygu'n uniongyrchol ar yr ieithoedd hynny. Ia'r thema ola byddai'n trafod heddiw ydy rôl polisi yn hyn i gyd. Oedd na gonsensws ymhlith y cyfranogwyr bod diffyg polisïau clir ar AI, yn enwedig mewn perthynas ag ieithoedd lleafrifiedig. Oedd llawer yn teimlo bod datblygiad polisi yn methu cadw fyny a chyflymder yr datblygiadau technolegol yma. Yn ogystal, awgrymwyd nad oedd llawer o'r polisïau iaith presennol wedi datblygu gyda AI mewn golwg, a bod nhw heb i ddiweddaru'n ers yr twf yma mewn AI. Fel ynododd un o gyfranogwyr o Friesland wrth drafod Siarter Ewrop, the minority language isn't protected in technology because it didn't exist like it does now, when, for example, the charter was written. Mewn geiriau arall, mae'r cyfranogwyr yn credu mae llawer o'r fframweithiau polisi sy'n bodoli heddiw wedi llunio cyn i AI ddod yn rhan mor ganolog yn bywydau digidol. O ganlyniad, nid ydynt bob amser yn darparu'r amddiffyniad na'r canllawia sydd eu hangen ar gyfer y cyd-destun technolegol presennol. Mae'r canfyddiadau hyn yn awgrymu bod angen fframweithiau polisi mwy diweddar sy'n ystyried anghenion ieithoedd lleafrifiedig wrth i AI barhau i ddatblygu. Pwysleisiodd rhai cyfranogwyr, yn enwedig y rhai o gyd-destun Basgeg, yr angen am fwy o wybodaeth, enghreifftiau o arferion da a fframweithiau cliriach ar gyfer defnyddio AI, yn enwedig mewn cyd-destunau ieithoedd lleafrifiedig. Yn ogystal â hyn, codwyd cwestiynau ynghylch pa mor effeithiol fyddai polisïau neu ganllawiau presennol wrth ymateb i gyflymder datblygiadau AI. Oedd rhai cyfranogwyr yn teimlo bod y bwlch rhwng polisi a thechnoleg yn tyfu'n gyflymach na y gellir ei reoli. Awgrymodd cyfranogwyr Basgeg bod datblygiadau AI yn symud yn gyflymach nag o sefydliadau neu hyd yn oed bolisïau yn gallu ymateb iddynt. Fel gwelir yn y dyfyniad, I feel like AI is more powerful than any policy. It's going so fast and so strongly as I feel like we're staying behind. Mae hwnna'n deud y cyfan, dydy. Dyn, yn olaf, codwyd ansicrwydd ehangach ynghylch hyd yn oed bodolaeth y polisïau AI yma ar draws Ewrop. Fel ynododd un cyfranogwyr, I don't know if there are any clear policies in any state around Europe on the use of AI. Mae'r diffyg eglurder yma yn arwyddocâl iawn o fewn addysg oherwydd gall gynyddu ansicrwydd ynghylch uniondeb academaidd, tegwch asesu a chyfrifoldeb y defnyddwyr wrth ddefnyddio AI. Felly, mae'r canfyddiadau hyn yn awgrymu nid yn unig diffyg polisïau a chanllawiau, ond hefyd diffyg eglurder sylfaenol ynghylch sut mae AI yn cael ei lywodraethu ar hyn o bryd. Felly, dwi'n siŵr sut ydw amser, so na i jyst deud yn sydyn iawn o ran yr argymhellion, pwysigrwydd bod rôl cwmnïau a rôl polisi yn cydweithio. Mae angen cyfathrebu rhwng yr holl feysydd gwahanol i wneud siŵr bod bob nod yn cael ei gyrraedd mewn ffordd. A mae angen creu'r modelau yma wedi hyfforddi ar ddata Cymraeg, neu da ni'n dibynnu ar y cyfieithu a dy hynna ddim yn ddigonol yn anffodus. Ac bod angen mwy o eglurder ar y polisïau yma. Felly, diolch yn fawr. Diolch i Beca. Gyda ni rhyw 2 munud fach fi'n credu ar gyfer cwestiwn i ddau, felly hoffe rhywun
Cyn i cwestiwn i Beca. Iawn, gawn ni un bach fan hyn yn gyntaf a wedyn Maisie, diolch yn fawr. Diolch, a diolch am gyflwyniad wych. Nes ti sôn am, yn wedi gyda'r ysgolion Frisieg, sut maen nhw struggle tyma, cadw fyny gyda'r technoleg. A fi wedi gweld, jyst hyd yn oed yn gwaith fi'r un peth, fel dwi defnyddio Whisper AI yn leol, felly ar y cyfrifiadur i cadw pethau yn gyffredinach. Ond mae'n gweithio ar lefel eiliad yn Saesneg, ond yn y Gymraeg dim ond i lefel eiliad. Ac o'n i'n meddwl, like, pa elfennau yn yr ysgol ydyn nhw teimlo fel, dyn nhw'n cael y cyfle i wneud fel ysgolion fel like, mainstream lle mae wedi cael ei hyfforddi yn well yn do. Felly, efo'r elfen Frisieg nes ti sôn. Elfen Frisieg neu Cymraeg? Ie, ond efo'r cyfranogwyr yna'n benodol, oedden nhw yn siarad am hyn, oedden nhw'n datblygwyr technoleg, falle. Ac un cwyn oedd gen nhw oedd bod lot o'r cyllid yn mynd at ymchwil. Felly oedden nhw'n dall bod na pethau angen i wneud, ond oedd na ddim cyllid wedyn yn mynd at yr creu'r systema, falle. Felly oedd na non-stop siarad am, o da ni angen i hyn a hyn, ond da ni methu wneud. Felly, ia, o fewn yr ysgolion, hynna'n broblem mawr. Ac wedyn, mynd i ffwrdd chydig o'r cwestiwn, ond problem mawr yn ysgolion Frisieg yn benodol oedd gan bod o'n iaith rhanbarthol oedd lot o'r athrawon ddim yn siarad i'r iaith. Felly oedden nhw'n dibynnu ar y technolegau yma mewn dosbarthiadau. Felly reading robots oedden nhw'n galw nhw. Felly oedden nhw'n isio hyfforddi'r robots yma i darllen mewn Frisieg efo'r plant fel bod yr athrawon unai ddim yn gor'o neu ddim yn gor'o dysgu neu yn funud yn ôl y cyfranogwyr yma lle maen nhw'n embreisio fo lot fwy na'r ddau wlad arall, dwi'n meddwl, mewn theori, ond dim o ran creu eto. Ond ia, mae hynna'n bwysig nodi bod nhw ar Ie, mae'n rili diddorol gyda'r robots. Ie, diolch am y cyflwyniad. O'n i jyst yn wyndran fel nathych chi sefydlu fel y perthnasau wedyn i recrwtio
Yn gorffen y papur yma. Oedd yn eistedd yma, yn gweld symud yn ei gadael. Iawn, wel, diolch yn fawr iawn i chi gyd, a diolch yn arbennig i Ifan pnawn yma. A mae'r cyflwyniadau hynny wedi dod â ni at ddiwedd y Cynhadledd Ymchwil eto ar gyfer leni. Felly, gai ddiolch yn ddi-ffiant iawn i nifer o bobl nawr, felly y cyflwynwyr ddo a heddi, ac i longyfarch y cyflwynwyr i gyd y gwir y gwir. Am bapurau hynod o ddiddorol. Mi wedi bod yn bleser gwrando arnoch chi gyd, ac fi'n siŵr bod fi'n siarad o ran pawb wrth gydnabod a chanmol safon y gwaith i gyd. Byddwn ni yn awyddus iawn i glymu nôl gyda'r sesiwn cynta gaethon ni prawn ddo ar gyhoeddi academaidd, bod chi yn ystyried cyhoeddi ffrwyth eich gwaith yn Gwerddon, neu fan lleia, falle yn cyfeirio at eich gwaith chi yn Gwerddon fach. Mynnwch rhaid falle gyda Manon cyn bod chi'n gorffen, ond mae hwnna'n sicr yn rhywbeth ydyn ni yn annog chi gyd yn neud, achos mi oedd safon y gwaith yn cyrraedd y gofynion hynny fi'n credu. A phob hwyl i chi gyd, wrth gwrs, gyda pharhau gyda'ch ymchwil, a drychwn ni mlaen i weld eich chi'n graddio yn y man. Felly, bydd recordiadau o'r cyflwyniadau i gyd yn digwydd ar gael ar y porth yn fuan iawn. Diolch yn fawr iawn hefyd i bawb oedd wedi cyflwyno poster. A mi wnaethon ni addo byddwn ni'n cyhoeddi pwy oedd enillydd cystadleuaeth y poster leni cyn bod ni'n gorffen. Mae'r wobr yn mynd i boster sydd wedi cael ei gynllunio a'i ddylunio mewn ffordd glir a deniadol, gyda darllenydd yn cael ei dywys yn gelfydd o'r cyflwyniad i'r casgliadau. Mae'r cynnwys hefyd yn gryno ac yn ddealladwy i gynulleidfa leig, a mae hwnna'n bwysig yng nghyd-destun nifer fawr o'r posteri leni. Nifer ohonyn nhw'n esbonio yn glir iawn pethau eitha technegol. Felly, wy'n falch iawn i gyhoeddi, mae'r enillydd leni yw Fion Roberts o Brifysgol Abertawe, gyda poster. A nifer o'n chi wedi gweld hwn, fi'n siŵr amser cynno, poster arbennig o dda ddatblygu model niwronaidd newydd ar gyfer dementia, felly llongyfarchiadau i ti Fion. A llongyfarchiadau hefyd i nifer o posteri eraill, a ni eisiau tynnu sylw at posteri Gwener Rowlands o Brifysgol Caerdydd, Mike Morris o Brifysgol Bangor, a Nif McAnally hefyd o Brifysgol Aberystwyth. O chi yn cael eich ystyried ar gyfer y wobr hefyd. Felly gobeithio wir fod pawb wedi mwynhau y deuddeg diwetha. Fi'n credu bod Manon wedi dosbarthu ffurflen adborth, felly byddwn ni'n falch iawn i dderbyn eich ymateb chi i'r trefniadau ar gyfer y deuddeg diwetha. A chyn cloi, mi hoffwn i ddiolch yn fawr iawn i staff y Llyfrgell Genedlaethol am yn croesawu ni yma, am y bwyd maen nhw wedi darparu, a'r cymorth sydd wedi bod ar gael yn ystod y 2 ddiwrnod. Mae yna baned fi'n credu hefyd ar gael i chi os ydych chi'n dymuno cyn bod chi'n gadael y llyfrgell. Diolch hefyd i'r caderyddion ar gyfer y sesiynau heddi a ddo. Felly Marion prawn ddo, Hyw ac Awel heddi. A diolch yn fawr iawn wrth gwrs i staff y coleg sydd wedi bod yn cynorthwyo gyda trefniadau lan hyd at heddi. Diolch yn arbennig i'r Llys Gynadon sydd wedi bod yn helpu yn ystod y deuddeg diwetha. Chi wedi bod yn gyffeiliad mowr, chi wedi bod werth y byd. Diolch yn fawr iawn i chi am bob help, a mi'n siŵr bod Manon yn ategu'r pwynt hwnnw. Felly Emma, Elis, Cara, Beth, Ifi ac Elliw. Ond diolch yn arbennig i Manon ei hunan am yr holl drefniadau sydd wedi bod, a popeth wedi mynd mor llyfn. Felly llongyfarchiadau mowr i ti ar gynhadledd llwyddiannus arall. A diolch eto i bawb sydd wedi cyflwyno papur neu boster yn ystod y deuddeg diwetha. Mae wedi bod yn bleser i glywed chi gyd yn treithi'n brwdfrydig iawn am eich gwaith chi a popeth o safon uchel dychrynllyd. A diolch i bawb sydd wedi bod yn rhan o'r gynulleidfa fan hyn yn Aberystwyth a hefyd ar-lein, lle bynnag i chi. A gobeithio bod pawb wedi mwynhau gymaint ag ydw i wedi wneud. Ac os fyddwch chi yn Eisteddfod Genedlaethol yn Sir Benfro, fe welwn chi gobeithio fan ni.
Os newch chi hefyd mewn ymdrech i fod yn darbodus, dychwelyd eich bathodynau wrth bod chi'n gadael, nethon ni ailgylchu nhw ar gyfer y tro nesaf. Ond tan hynny, diolch yn fawr iawn i chi.